Daerah Sungai Sariak, Kabupaten Padang Pariaman, Sumatera Barat. Dek elok baso urang di siko, alah diimbau dibawo naiak. Tibo kami lah bukak pintu, duduak kami lah kambang lapiak. Lah unjuak siriah jo carano, lah sudah pulo minum jo makan. Tantu karajo kami nan suah, nan bagurau samalam suntuak, dalam rangka silaturahmi samo-samo kito urang kampuang, mahibur apak ibu, sanak saudaro kamanakan kito basamo. Cupak banua gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo simpuah kami anjuang kabake niniak jo mamak, ukua jo jangko kok talampau. Kami nan ketek mudo mata, mak, umua alun satahun japuang, darah alun satapuak pinang. Baraka balun pandapek kurang, pangalaman jo bos kami, bapaham amak tantang itu. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong runduakan. Kami mudo jo lah baraja jo, kok salah tolong tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, si cerek tambah badaun jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong tunjuakan, kok sasek kami bapantun, kami mambilang kurang pandai. Kalilawa di Sungai Rimbang, anak ruso mati tarabiah. Kok gawa mintak ditimbang jo, kok badoso ampun nan labiah. Ibaraik urang balayia jo ka mamak ko dunsanak. Lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo, kok karam kami tantang itu. Untuang ka mamak disarahkan. Kok tabanam tolong disilami, kok anyuik tolong dipintasi. Baitu kandak kami samalam kini. Ibaraik urang mangaji jo mamak dunsanak. Barih nan di bawah kok takatian, nan di ateh kok tabawahan. Manabang kok indak dari pangka, manyisiak kok indak sampai ka ujuang. Bari maaf kami, mamak. Ndak direntang panjang bana doh, Mak. Lah raso di bibia tapi cawan nampak dek ambo. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sarato, ka ganti parkanalan diri kami, nan ka bagurau samalam kini, nan ka badendang samalam nangko. Simak dek mamak jaleh-jaleh, nak ambo tarangan surang-surang. Nan ka basaluang, Da Kamarudin dari Batusangka, barasa di Sungai Tarab, ketek banamo Gadang Bagala. Ketek banamo Da Kamarudin, Gadang Bagala Sutarajo Mudo. Kampuang asli Batusangka. Kampuang keteknyo di Sungai Tarab. Tingga di Lombok, Terminal Lombok, Batusangka. Baitu pulo, nan di dakek tukang saluang, ibu dosen kito isi Padang Panjang, aslinyo Batusangka, di Sungayang. Bungo Sungayang kami namoan, namo asli Rina Octavia. Masih aktif di isi Padang Panjang, ibu dosen kito. Baitu pulo nan di subalah, Wati Caniago. Bayu musik nan ko juo. Dek inyo sadang barando, kok ado lo di siko, kok ado nan ampek tigo, alhamdulillah. Buliah kecek ka masuak ko. Wati Caniago dari Saruaso. Tukang keyboard kito, Dasap dari Batusangka juo, dari Rambatan, Padang Magek itu juo. Alah 4 taun lo kasua dingin sabalah. Kok lah ado lo nan marando siko, beko, kecek lo pamasan. Kito diiringi oleh DSR Musik dari siko. Ambo sandiri dari Batusangka juo, dari Sungai Tarab, kapak buruak takadai maha kapada gantian. Antah pabilo ka ditabasi. Rancak indak buruak tadorong, alah dilingkuang ka baa pulo. Kama lah bansaik mintak tolong, tiok babini jando juo, indak ado lai jadi. Ayolah mamak dunsanak, pado siang bari ari, pado malam bari minyak, pado babi umua sajo. Indak guno dirantang banang, elok dikumpa ambiak singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang jo dendang. Simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Jo Singgalang saluang dimulai, jo urang itu adaik gurau nangko. Kami do indak cadiak pandai, timbang dek mamak nan basamo. Lah rami pasa damuang danguang, di muko bajalan gadang, ka mudiak jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Oh, Da Kamarudin Sutarajo Mudo, ambo lah saluang. Dek Rina jo Suwati nan suah badendang, jo Singgalang induak kito daki, jo bismillah gurau dimulai. Sabalun dimulai, jo bismillah, jo Singgalang induak, salamaik datang jo mamak dunsanak, ketek indak tasabuik namo, nan gadang indak bagala. Bundo kanduang kito lai banyak samalam kini, lai rami. Ibu PKK mungkin hadir. Lah samo-samo bagurau samalam kini. Samo-samo kito caliak ka cepo nan baduo ko rindang ko. Kalau Mak Suan ko tukang irik sajo ni. Ah, tu ndak bisa dipacayai. Ayolah mamak dari sana, pado siang babi ari, malam babi minyak, pado babi umua sajo, dari ambo saluang ka Kamarudin, asuah di Rina barindang. Salamat mandangakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sabananyo ambiak pena jo karteh, sabuiklah lagu nan taraso. Anak katuju, insyaallah kalau dapek, kami dandangan personel Saluang Luak Nan Tuo Batusangka. Kok buliah pintak di pintu panitia, kok ndak ado kurisi, nan sadang kurisi awak, mak jan banyak kurisi tagak, kambangan api di pintu ko ndak ado. Suruah ibu-ibu, anak-anak itu duduak di muko, apak-apak di kurisi. Nah, kalau buliah pintak di pintu. Asbab duduak kaduo, Pak. Betul, Pak, rasuah ko ndak ado rasuah mananti, ya. Cupak panang tamalang, cupak nan tigo, buah alai tapakai di Minangkabau, alai, alai di manyo kini, oh, kini alai, oh, Tuhan alai. Bajo salam sambadi, aduh, dek marilah jo maaf kami mintak, alai uko jo jangko ko talampau, alai, alai di manyo kini yo, kini alai nan kaduo. Rancak nagari Sungai Sari, ya amak, di sinan kampuang Bikin Batu. Alai tuan kampuang Bikin Batu, amak, pai kami nyurek, tingko alai kampuang. Barang banyak nan bana alia, samo di siko samo alam ko, alai tuan. Beko ado kabeh marangkang, amai dipaalek sama, bako alah sama, bako alah, padi mano, mano, kini alah di sama. Ari Batu namonyo kampuang, dalam daerah iko juo, dalam tuan iko juo, pai ka rami juo, iko lalai lari. Jadi balakang duduak baakan dua maju, elok ka muko samo-samo. Alai Tuhan samo-samo, amai garam inyo deh, di ko lalai lari. Baringin lah dipakanakan, amai dilamanakan tuana, ari alai, alai kan tuana, ari alai, ai di mano kini, kini alai tuana. Dek yakin samo baniaik, batamo